Rocket strike was launched at a base housing U.S.-led coalition forces. Nearly 75 million Americans facing flash flood risk today. Millions in Syria and Iraq are facing water shortages as the region's Tonight, marking 7 straight days of reported tornadoes decimating America's heartland. Kaum war Corona halbwegs vorbei, war Russland mitten in Europa einen unerbittlichen Krieg vollzogen. Good morning. Et woat goot, junt aula seenen, daut wie kjennen hia sennen. Pastor Jacob räd aul von, daut wie haben een Deel Kjasten dise Tiet. Ekj weet nich, waut de junge Menschen schot, daut dee sikj aula wellen befrieen. Woaren aul von de Elren auflieren ooda waut, ekj weet nich, oba daut es een goodet Dinkj, daut es een Droom, nich, fa wan wie oppwaussen. Wie wellen eene Persoon finjen, wäm wie leewen, met dee Persoon well wie ons befrieen, wie wellen Läwenstiet met dee toop sennen, eene Famielje haben. Daut es Gott sien Plon. Daut es een goodet Dinkj. Oba daut erinnat mie uk aun, daut dise twee Kjoakjen, väaje Wäakj Pergamum un vondoag Thyatira, sent Kjoakjen, waut Kjast muaken met de Welt. Un soo dise Bootschoften, dee sent hoat. Dee sent hoat fa ons, wiels ekj jleew, daut wie en Jefoa sent, daut selwje Dinkj to doonen. Ooda een äneljet Dinkj. Un weet jie, ekj hab junt aul jesajcht, daut väle Dinja en de Welt, dee endren met Nomen, oba daut sent deselwje Jeista doahinja, noch gaunz von Goaden Eden wieda. Sent emma deselwje Fient, deselwje beese Jeista, deselwje jeistliche Macht, met waut wie kjamfen. Un soo, wie haben aul no mearere Kjoakjen jekjikjt un waut Jesus to Johanes sajcht, hee schreef, waut du jeseenen hast. En Johanes sajcht, Kapitel 1, hee sach Jesus en siene gettliche Form, kjenn wie sajen. Un dan sajcht hee, waut nu es, daut sent de säwen Kjoakjen, ooda daut es onse Tiet vondoag. Un ekj hab junt aul jesajcht, daut dise Tiet, de ieeschte dree Kapitel, ooda Kapitel 2 un 3 besonda von Openboarunk ooda Openboarunk, es ons gaunz wichtichstet Poat. Wäajen waut wie vondoag met Jesus doonen, bestemt, waut morjen met ons passieet. Un doaromm es daut wichtich. Un soo waut nu dit passieren woat, aus wan wie bie Kapitel 4 sent un doa wieda, some von junt luren no daut, wan jie jleichen aul dise Dramasch un Dinja, waut doa passieren. Oba ekj wudd jleichen, wan wie nich too bosich hia äwakjikjten. Wan dit es, wua wie nu sent. Un soo dise säwen Kjoakjen, dee haben, doa sent säwen Kjoakjen met säwen Dinja en de Kjoakjen. Daut hab jie aul jeseenen. Oba daut es de Nomen von de Kjoakj, doa es waut, waut Jesus von sikj selfst sajcht, wan dise Breef kjemt von Jesus. Un dan waut hee kjant, hee kjant de goode Dinja en de Kjoakj, kjant de schlajchte Dinja. Un daut es eene Vemonunk bie de mieeschte, buta twee Kjoakjen, daut es nuscht Negatives, dee wie jesajcht. Un dise eene Kjoakj, de latste, daut es nuscht Goodet, dee wie jesajcht. Soo, doa komen wie noch aun. Un dan es de Rot von Buße doonen, waut see kjennen doonen, ooda sellen omwenjen, soone Dinja. Un wäa äwawint, dan es doa een Pries biejesat, soo to sajen, eene Kroon, ooda waut see woaren kjrieen. Un dan wäa Uaren haft, saul hieren, waut de Jeist sajcht to de Jemeenten. Un daut hab ekj junt aul jesajcht, daut de Jemeenten doa, daut es Mehrzahl, daut es nich bloos, daut daut aun de efeesische Kjoakj jeit, daut jeit ieeschtens no aule Kjoakjen, oba dan uk no aule Kjoakjen. Waut vondoag, Läwenswota met enjetalt. Un soo, doa mott wie aun denkjen, daut de Probleme, waut hia sent, dee sent uk vondoag noch Probleme en de Welt un Probleme en de Kjoakj. Un soo daut es wichtich. Noch een Dinkj, waut ekj junt emma wada wies, es de veschiedne Utlajunk. Daut es eene perseenelje Utlajunk fa de Kjoakj. Doa wieren säwen lokale Kjoakjen met dise Probleme. Un dan es doa eene perseenelje Utlajunk, ooda eene perseenelje Aunwendunk, daut wie Menschen, wie sent de Kjoakj. Wan daut de Kjoakj opproopt fa Buße, dan meent daut, wie sellen Buße doonen aus Kjoakj, aus Menschen. Daut Jebied kaun nich Buße doonen. Wie kjennen aus Menschen. Un dan es doa eene, waut ekj nan, eene Kjoakjenjeschicht Aunwendunk, wua wie finjen dise Probleme emma en de gaunze Kjoakjenjeschicht, uk vondoag. Un dan es doa waut see nanen wudden de profeetische Aunwendunk. Un daut meent daut dise Kjoakjen, dee repräsentieren jewesse Tieden von Kjoakjenjeschicht. Dit es emma een bät daut, wua Christen sikj doll äwa strieden, oba soo aus de efeesische Kjoakj, daut wia de apostolische Kjoakj, dee wia fuaz no de Jinja, Johanes läwd noch, de äwaje wieren aul doot. Un soo de Kjoakj dreid aul wajch von Leew. Daut es een Problem waut wie Menschen haben. Un dan de Smyrna Kjoakj, daut wia de vefolajde Kjoakj. Un doa es nuscht Negatiewet jesajcht äwa an, bloos see sellen fausthoolen waut see haben. Dan haben wie Pergamos, daut wia väaje Wäakj de befriede Kjoakj. Un doa meen ekj met daut dee es met de Welt befriet. Un dan Thyatira, ooda Thyatira, daut nanen wie de Meddelela Kjoakj, medieval Kjoakj nanen wie daut, medieval church. Oba daut es en de Wajch daut selwje Dinkj. Dee haft Kjast jemoakt met de Welt. Un ekj säd väajen Sindach to junt daut ekj wudd een bät nengonen vondoag en woo dise Kjast passieed. Un ekj doo daut, wiels ekj jleew daut daut es een Dinkj waut ons kaun woarnen, daut wie oppaussen met waut von System wie Poat woaren, ooda waut ons rejieet aus Menschen ooda aus Kjoakj. Nu weet jie, de Sind jeit trigj no Goaden Eden, daut weet wie aula. Adam un Eva faulen en Sind. Un dan ver de Sintflut, dan sinkjt de Menschheit en een Vedoawen nenn. Ekj woa doa vondoag nich nengonen, daut es eene sea interessaunte Jeschicht, oba aulemol, daut jeft eene Sintflut. Daut weet wie aula. Daut hab wie jelieet von kjlien aun met Noah un siene Sintflut un dee Sort Dinja. Oba dan no de Sintflut, dan es doa een Nomen oppjenant en de Schreft, daut es Nimrod. Un soo Nimrod, hee es de ieeschta waut een soojenauntet Kjennichrikj oppstalt. Ekj weet nich, wäa von junt hia wia en de rein gaunz ieeschte Bootschoft en dise Rieej von Openboarunk, oba doa räd ekj von daut de Schreft un Gott sien Plon es een Kjennichrikj. Gott well dise Welt rejieren derch siene Persoon un de Soton well dise Welt rejieren derch siene Persoon. Un dee beid Kjennichrikjs, ekj nan dee Kjennichrikjs, oba dee beid Machten soo to sajen, dee kjamfen en dise Welt. Un soo dise Welt, dee rejieet de Diewel. Daut es sea, sea wichtich fa ons daut em Denkj to hoolen. Un daut de Fient haft een Kjennichrikj. Noch bat vondoag, un hee rejieet opp dise Welt, soo wiet aus Gott am lat. Nu, daut woat een Dach endren, wan Gott, wan Jesus sien Rikj woat oppstalen, un woat de Fient met sien Rikj toop em Fia nenjeschmäten. Like, dee Dach kjemt, oba daut es vondoag noch nich doa. Oba daut jeit trigj no Nimrod. Un soo Nimrod wia een Maun, hee deed Babel buen, de Staut Babel. Un met Babel toop de Torm to Babel. Nu, wie sent, like, aula bekaunt met dän Tormbu to Babel. Daut wia, de Menschen wullen nu mol een Torm buen, waut bie dän Himmel wudd rieekjen. Oba daut es een bät mea doahinja aus bloos een Jebied buen. Dit es een relijeesa Wajch von denkjen, daut wie woaren ons selfst em Himmel nenschaufen. Un daut es daut gaunze Heidentum. Nu weet jie, en ons Mennonitentum räd wie eenjemol von Jesazlichkjeit un ekj woa mie daut selfst vedeenen, ekj woa mien Bastet vesieekjen un dan hop ekj, ekj woa daut moaken. Daut es unja de selwje Schorm. Oba daut gaunze System von Menschen vesieekjen, ooda Menschen een System oppstalen, wua wie ons eejna Gott woaren, wua wie schaufen ons selfst nom Himmel, soone Dinja es daut, soo daut drant aula unja dän Schorm. Un soo dis Nimrod, hee jrint dise Relijoon. De Tormbu en Babel, daut wia een relijeeset System, waut Gott doa venichten deed. Wan hee jeef Sproaken. Nu musten de Menschen sikj vebreeden. Wan äa Ziel wia, äa Wajch nom Himmel schaufen. Un wan wie aula woaren toop schaufen, un daut es daut Denkjen vondoag en de Welt. Wie woaren eene Weltrelijoon han, eene Weltjelt, eene Weltrejierunk. Wie woaren ons mol aula toop schluten en de Welt. Un dan woa wie dise Welt een Paradies von moaken, soo aus wie noch nich ea jeseenen han. Daut es daut Weltdenkjen doahinja. Daut drant unja de selwje Schorm. Daut es wada de Tormbu to Babel. Fang wie wada aun. Ooda doa sent wie noch emma bennen. Soo, dit relijeese System, un ekj haud aul eemol een Slide, waut ekj junt wull wiesen met aul dee Nomes, oba daut docht ekj, wudd ekj bloos derchenaunda brinjen, oba dise Jetta, gaunz von Babel, von Nimrod, no de Sintflut, rein gaunz bat daut reemische Rikj, daut es emma aules daut selwje System. Nu, daut es eene sea lange Jeschicht, dee han, dise Jetta han veschiedne Nomes, doano waut von Launt daut es. Un weet jie, en dise Aufjettarie, doa es emma een bät dit Bilt, daut doa es een Maunsgott un een Frugott un dee beid toop han Nokomschoft. Nu weet jie, ekj hab junt ea jesajcht, daut de Diewel deit noapen, waut Gott deit. Doa mott wie emma aun denkjen. Wie han Voda, Sän un Heilja Jeist. Mame, Papa un daut Kjint. Doa sent emma dise dree. Nu, ekj meen nu nich daut enne Gottheit, doa ha wie Voda, Mutta un de Sän. Oba daut es een bät daut Bilt, waut wie han. Wie han een dreeeenja Gott, Voda, Sän, Heilja Jeist, oba daut opt de Diewel nu met een Maunsgott un een Frugott un dee äare Nokomschoft. Un daut rejieet aules. Un daut es wua aul dise Jetta häakomen, von Sonngott, Mondgott un aul dee Dinja. Un soo en dit reemische System, un weet jie, ekj doo hia 4000 Joa, vesäkj ekj junt en 15 Minuten to vetalen, oba maun mott aun denkjen, daut dit System, waut doa bie Babel aunfunk, 4000 Joa trigj ooda soo, daut dreit wieda en daut babylonische Rikj nenn, un daut persische Rikj, daut griechische Rikj un dan daut reemische Rikj. Un wan jie Daniel woaren läsen, dan woaren dise Rikj, dise Kjennichrikjs väajestalt aus Tieren toom Biespel. Un daut es waut wie wada woaren finjen en Openboarunk, doa komen Tieren äwadäl, waut daut politische, uk daut relijeese System sent. Un soo daut haft emma wieda jedreit. Un doa es een Nomen mank dit. De Nomen es Pontifex Maximus. Un waut dit meent es, daut meent Huagepriesta. Ooda, bloos jlikj äwasat, meent et de Hauptbräajenbua. Wiels een Priesta es een Bräajenbua. Een Priesta deit soo to sajen de Menschheit met Gott vebinjen. Un soo dis Huagepriesta, daut heidnische System, haud dis Nomen. De Huagepriesta, Pontifex Maximus. Un soo dis Nomen, dee jeit von daut heidnische System, de Aufjettarie, no de reemische Kaisers. Un äwadäm de reemische Kaisers brukten dis Nomen un dee worden aunjebät aus Gott, dee worden vejettlicht soo to sajen, un see worden aunjebät aus Gott. Oba dan, wan wie en Kjoakjenjeschicht nengonen, dan jeit dis Nomen von daut Heidentum no de reemische Rejierunk, no de Kjoakjenrejierunk. Un soogoa vondoag woa jie finjen en de katholische Kjoakj von de Pontiff. De Pontiff, daut es de Poop. Daut es de hechste Maun. Oba Pontifex Maximus, un soo, doa kjeem en dit System nenn von de Huagepriesta. Un soo dit es nenjedreit, dit es soo to sajen de Nomen, waut de Welt un de Kjoakj befriet. Un ekj well junt some Dinja sajen, waut doa unja passieeden. Oba hia woa wie besonda aun denkjen, daut dit System, weet jie, ekj kaun junt daut hia bosich vetalen, oba daut wia een System, waut äwa dusende Joa nenkjemt. Dinja passieren foaken nich äwa Nacht. Un soo Dinja, dee entwekjlen sikj äwa 300, 400, 500 Joa en de Kjoakj. Un soo, bat de 378, dan ha wie een Bischop en Rom. Un dis Bischop, dee heet Damasus, dän woat soo to sajen Kredit jejäft fa dise Kjast foadich moaken. Fa daut heidnische System vechristlichen met Nomen un dan daut Poat moaken von de Kjoakj. Nu, hia spält eene groote Roll een poa Kaiser, Konstantin, un ekj nan daut Velafnis met de Welt. Vondoag ha wie nich mea Velafnis, oba Engagement. Wie han Engagement. Aus miene Fru un ekj ons befrieden, hauden wie Velafnis. Wäa haud een Velafnis von junt? Wie haben mol wada trigj no daut, nich? Like, daut wia, like, dan jo, dan mol Supp koaken un dan mol Velafnis han. Oba weet jie, Konstantin wia een reemischa Kaiser. Un ekj hab junt vetalt von de Vefoljunk unja de reemische Kaisers, gaunz bat Konstantin. Un ekj well nich de Jeschicht vetalen, woo dee Kaiser wort, daut es eene sea interessaunte Jeschicht. Oba hee nemt daut Christentum aun, un soo wiet, aus daut hee deit relijeese Frieheit oppstalen. Un soo relijeese Frieheit, daut nan ekj Velafnis met de Welt. Nu weet jie, Lied, daut es een sea interessauntet Dinkj, wiels eent von onse Säajens, von dee, waut wie aus een Säajen aunkjikjen, daut es relijeese Frieheit. Wie wellen frie sennen en ons Launt, wie wellen kjennen soo aunbäden aus wie wellen, soone Kjoakj han aus wie wellen, un wie han relijeese Frieheit. Un daut es een groota Säajen aun eene Sied, de jratsta Fluch fa de Kjoakj aun de aundre Sied. Un soo daut, waut met Konstantin passieet, daut es eene lenjre Jeschicht, oba wie bloos dit em Denkj hoolen, daut hee fieet Velafnis met de Welt. Hee moakt Relijoon Frieheit, waut een goodet Dinkj wia. Hee deed Christen en de Court, like wan see em Jerecht wieren, hee deed Christen väatrakjen, dee kjrieejen mea Rajcht, christelje Prädjasch bruckten nich Tax tolen, hieet sikj noch Städ un Jnod, steit daut nich? Hee deed siene Menschen Moot moaken, nich bemotten, oba Moot moaken met een Schriewen von een Kaisar ut een Launt, daut see sullen daut Christentum aunnämen. Hee deed some goode Dinja, hee deed daut Dootmoaken von onjewelde Kjinja, deed hee sea aufschnieden. Nu weet jie, vondoag läw wie en eene Welt, wua wie wellen Sex han, soo väl aus ons jankat, un dan de Babys dootmoaken, waut daut doavon jeft. Oba daut bloos mol krakjt soo sajen aus et es. Daut es wua de Welt vondoag es. Millionen Babys woaren dootjemoakt. Ver de Jeburt, eenmol rein gaunz bot de Jeburt. Daut es eent von de Fights en jieda Wol, waut Mexiko ooda States ooda Kanada haft, es daut emma een Thema. Emma. Wua steist du met abortion? Un soo, daut es de reemische Rejierunk. En daut reemische System, doa worden onjewelde Kjinja, dee worden bloos irjentwua toch jeloten, dee hungren doot, fruaren doot, ooda dee worden dootjemoakt, wia sea, sea bekaunt em reemische Rikj. Un soo Konstantin muak een Enj met dit, ten langen Deel bloos nich wäajen eene christelje Idee. Daut wia eene gaunz aundre Idee hinjaraun. Un dit es de Idee. Kjinja sent de Krauft von daut Rikj. Wan du de Kjinja dootmoakst, veliest daut Rikj siene Krauft. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj? Vondoag dän Dach hab wie daut gaunze Thema von daut, like, daut brukt weens 2,5 Kjinja, de Famielje, 2,5 Kjinja, toom daut eene Menschheit bloos jlikj blift. Un soo vondoag dän Dach sent some Lenda, wua wie weinja aus twee Kjinja en eene Famielje han, daut meent väl, de Generation jeit rauf. Un dan met aul de abortions, waut et jeft un aul sent, soo daut reemische Rikj, Konstantin sach daut, daut wan wie onse Kjinja dootmoaken, dan hab wie onse Soldoten von de Tookunft dootjemoakt. Un wie brucken dise Krauft. Un soo daut wia de Uasoak doahinja, wia dan noch een goodet Dinkj. Hee deed de Kjriezjunk aus eene Strof wajchdoonen. No Konstantin jeef et kjeene Kjriezjunk mea. Jesus storf aum Kjriez. Oajchste Doot, waut een Mensch kaun stoawen, soo to sajen, oba hee deed daut wajch. Un hee deed de Diokletian, Diokletian wia de Kjeisa fuaz ver Konstantin, un hee haud de oajchste Christenvefoljunk, hee haud de oajchste Jesaz jemoakt fa Christen, un soo Konstantin deed daut trigjdreien. Un daut wia een goodet Dinkj, aun eene Sied, wan jie docht. Oba Konstantin wort uk daut Haupt von de Kjoakj. De Kjoakj haud groote Meetings, Councils nanen wie dee, un Konstantin wia de Chairman. Un soo, soone Dinja kjeemen aun. Konstantin, un dit hia, dit es wuarom wie hia vondoag toop sent. Konstantin muak Sindach de Dach von nich schaufen. Nu, wie weeten, daut daut jeit veleicht trigj no Gott un soo wieda, oba wie denkjen vondoag, okay, wie Sindach, wie han Sindach un soo wieda, some Menschen fieren Sabat, tja, wan see waut strieden. Oba Konstantin, hee muak Sindach de Heljedach fa sien Launt, oba nich onbedinjt met christelje Senn doahinja. De Idee wia, daut aule Relijionen en daut reemische Rikj sullen aule dänselwjen Dach, soo to sajen, Ruhe han. Un met däm deed hee daut toopbrinjen, daut dee aule Relijionen unja een Schorm wudden sennen. Daut wia de Idee. Oba wie han Sindach vondoag. Un soo dan, dis Theodosius, hee es dree, jleew ekj, dree Kaisers no Konstantin. Hee muak Kjast met de Welt. Konstantin muak Velafnis, dise muak Kjast, hee muak Christentum de Staut Relijoon. Un soo nu hab wie een reemischet Rikj, un daut Christentum, du motst een Christ sennen. Wan du nich een Christ wieescht, dan woat die vefolcht. Un daut es eene schrakjlich truaje Jeschicht em Christentum, daut de christelje Kjoakjen aunfungen, de heidnische Tempels un de Relijoon to vefoljen. Met de Rejierunk toop. Soo daut es een langet Thema, wua wie nich wieda aungonen. Oba dise Kjast met de Welt, see deeden daut Heidentum nu vechristlichen. Heidnische Tempels worden christelje Kjoakjen. Heidnische Heljedoag worden christelje Heljedoag. Bloos een Nomen. Ons Wienachtsheljedoag, ons Oostrenheljedoag sent rein aula von doa häajekomen. Un soo, wie haben doa een christeljen Nomen aunjebakt. Un soo nu hab wie een christeljen Heljedach. Daut es waut doa passieet. De relijeese, ooda de heidnische Priesta worden nu christelje Priesta. Menschen worden nu Poat von de christelje Kjoakj, ooda von de Kjoakj soo to sajen, onen eene woare Jeburt. Un wort derch een Riefa jejoacht, nu wieren see aula jetauft, aula Poat von de Kjoakj. Dee Sort Dinja passieeden unja disen. Un soo daut es wua dise Kjoakjen sent. De Krauft en de Kjoakj woat emma stoakja. De Pop, I mean, daut sent lange Jeschichten, ekj well nich aule nengonen, oba daut es eene reason, wuarom ekj Kjoakjenjeschicht jleich. Wan maun bät kjikjen, waut passieet met de Kjoakj. Un soo dise Sort Dinja, dee kjeemen en de Kjoakj nenn. Un de Pop woat emma stoakja un emma stoakja. Un weet jie, wie motten aun denkjen, daut vondoag dän Dach ne Kjoakj haft kjeene Krauft. Wie haben kjeene Krauft. Wan wie die wudden wellen strofen, dan jeist bloos no Nobakjoakj. Daut es wua wie vondoag sent. Oba daut wia nich soo, daut to dee Tiet, daut wia eene auljemeene Kjoakj un met een Leida, un dis Pop, dee kunnen Kjennich utschluten, dee kunnen gaunz daut Launt utschluten. Un soo wan hee een Launt utschluten deed, dan kunnen kjeene Kjoakjen en daut Launt Kjoakj han. Dan kunnen diene Kjinja nich jetauft woaren, doa kunnen nich Kjasten sennen, doa kunn nich Owentmol sennen. Un weet jie, wan dise Sort Dinja, soo aus Taufe un Owentmol un Befrieen, aule Dinja, daut jeft die Jnod, daut es dien Erleesungswajch. Nu haft de Kjoakjenleida de Krauft, die dän Erleesungswajch tootoschluten. Un daut es wua de Kjoakj jewast es fa 1000 Joa. Un noch en jewesse Moten vondoag sent. Oba soo daut es de Hinjagrunt, wan ekj räd von met de Welt befriet sennen. Daut heidnische System aunnämen, doa een christelja Nomen aunbacken, dan daut selwje Dinkj wieda doonen. Un weet jie, Lied, ekj jleich dise Bootschoft nich. Ekj jleich dise Breew nich. Dee sent väl too schrakjlich hoat fa ons. Because mie es Angst eenjemol, daut wie haben daut selwje jedonen. Un wie sent Poat von een Weltsystem. Un em Nomen von wiedakomen, doo wie Dinja, waut nich oprechtich sent. Un soo daut es een hoadet Wuat, daut weet ekj goot. Oba hia es de Breew no Thyatira. Openboarunk 2,18. Un aun dän Enjel von de Jemeent en Thyatira schriew: Dit sajcht de Sän Gottes, wäms Uagen soo sent aus ne Fiaflaum, un siene Feet soo aus blanke Messing. Ekj kjan diene Woakjen, un Leew, un Deenst, un Gloowen, un diene Jeduld, un diene Woakjen, un de latste sent mea aus de ieeschte. Oba ekj hab atelje Dinja jäajen die, wiels du duldst de Fru Isabel, dee sikj selfst eene Profetin nant, om miene Deena to lieren un to veleiden, Hurarie to begonen un Jettaopfa to äten. Un ekj jeef äa Tiet, Buße to doonen von äare Hurarie, un see deed nich Buße. Kjikj, ekj schmiet äa en een Bad, un dee met äa de Ehe bräakjen en groote Triebsal, buta see doonen Buße fa äare Woakjen. Un ekj woa äare Kjinja dootmoaken met dän Doot. Un aule Jemeenten sellen erkjanen, daut ekj dee sie, dee doa Nieren un Hoaten erforscht. Un ekj woa een jiedrem von junt jäwen no june Woakjen no. Oba to junt saj ekj un to de äwaje en Thyatira, soo väl aus dise Lia nich haben un woone nich erkjant haben de deepe Dinja von Soton, soo aus see sajen, ekj laj opp junt kjeene aundre Laust. Oba waut jie haben, daut hoolt faust, bat ekj kom. Un wäa äwawint un miene Woakjen bat aum Enj helt, däm woa ekj Macht jäwen äwa de Natsjoonen, un hee saul dee rejieren met eene iesane Stang. Soo aus de Jefäsa von eenen Leemstrikja sellen dee to Bieta jebroaken woaren, soo aus ekj von mien Voda jekjräajen hab. Un ekj woa am dän Morjenstiern jäwen. Wäa een Ua haft, lot am hieren, waut de Jeist sajcht to de Jemeenten. Soo, wan wie hia met nenkjikjen en dän Breef, daut es noch eemol wada de Launtkoat, Patmos es hia, un soo hia dise kjliene Insel, un hee schrift no dise Kjoakjen. Daut jeit soo klockwies rom. Wie fungen Efesus aun, un Smyrna, Pergamum, vondoag sent wie en Thyatira, un dan sent doa noch dree Kjoakjen no dit. Oba hee sajcht aun dän Enjel en de Jemeent Thyatira, aulsoo wada dise Idee von, ekj schriew aun dän Enjel, dit sajcht de Sän Gottes. Dit es daut ieeschte Mol, waut wie en Openboarunk dit Sauz haben, de Sän Gottes. Un soo, dit es waut doa beschräwen woat en Kapitel 1, un wua daut emma wada trigj no han wiest, daut es de Sän Gottes. Hee sajcht, wäms Uagen soo sent aus Fiaflaumen un de Feet soo aus blanke Messing, ooda Bronz. Un soo, Uagen soo aus Fiaflaumen. Daut diet doa no han, daut Jesus kjikjt aulawäajen derch. Dit es de gaunze Idee, daut daut Schwieet ut sien Mul, daut es de Woarheit, waut aules woat en een schnieden, en een deelen. Daut woat dien Hoat unjasäkjen, daut woat weeten, wuarom du Dinja deist. Nich bloos waut du deist, oba wuarom, waut es de Uasoak doahinja. Aul dee Dinja. Soo siene Uagen seenen aules. Dee sent soo aus Fiaflaum, nich bloos seenen dee aules, oba dee woaren rechten. Hee sajcht wieda: Ekj kjan diene Woakjen, un Leew, un Deenst, un Gloowen, un Jedult, un Woakjen. Un de latste sent mea aus de ieeschte. Mensch, dit es een feinet Zeichnis. Gott leewen, Menschen deenen. Mensch, daut es onse Vision. Un weet jie, wie han Woakjen, wie han Leew un Deenst un Gloowen un Methalpen un Programme un wie, meen, wan wie soo dit beschräwen woaren aus Kjoakj, dan ha wie et jemoakt, ha wie nich? Ekj meen, daut es waut wie wellen. Un soo dise Kjoakjen wieren nich aula bloos domer, daut wia nich bloos aules vom Diewel doabennen. Oba doa wieren groote Probleme. Dan sajcht hee oba, un weet jie, en dis Breef es dit Wuat dreemol jebrukt. Hee sajcht: Oba ekj hab atelje Dinja jäajen die, wiels du duldst, un dit Wuat sell jie en Denkj hoolen, du duldst de Fru Isabel, dee sikj selfst eene Profetin nant, un miene Deena to lieren un to leiden, Hurarie to begonen un Jettaopfa to äten. Nu, daut es en dee Hinsicht han sea deselwje Sind aus waut wie unja Bileam hauden väaje Wäakj un unja de Nikolaiten. Oba hia es daut Dinkj, hia es eene Kjoakj. Un hia es eene Fru en dise Kjoakj, dee woat hia Isabel jenant. Un daut jeit trigj no eene Fru em Oole Tastament, wua ekj lota een bät von räd. Oba dise Fru, see nant sikj eene Profetin un see veleit de Menschen, Hurarie to driewen, Jetzenopfa to äten, soone Dinja aus daut. Oba dit Wuat hia, jie loten dee en june Kjoakj. Weet jie, dise Fru es en june Kjoakj, dee lieet miene Menschen orrajcht, dee veleit miene Menschen un jie doonen doa nuscht met. Oh, jie han goode Woakjen, jie han Leew, weet jie, jie han Jeduld, jie han, oh, Gott leewen, Menschen deenen, oba jie dulden dise Fru. Un dee woat june Kjoakj venichten. Nu, weet jie, daut es interessaunt, dit sell jie Frues nich orrajcht nämen. Oba en Openboarunk woat eene Fru jebrukt fa daut sintelje, weltelje, diewlische, relijeese Sistem. Un doa woa wie lota wada finjen. Wan wie bie Kapitel 12 un dan von doa wieda en Kapitel 17, ha wie bie eemol eene Fru opp een roodet Tia, selwje Fru. Un soo, daut es een strenjet Wuat fa de Kjoakj. Jie sent eene goode Kjoakj, jie han noch some goode Dinja. Oba jie dulden dise Fru. Nu, see nant sikj eene Profetin. Un dit Wuat, daut bodat mie een bät, wiels wie haben vondoag aulahaunt Menschen, waut sikj Profeeten nanen un aulahaunt profezeien, soone Dinja aus daut. Waut en dit Wuat bie es, un doa woa wie lota en dän Varsch, wan wie doa sent, woa ekj dan noch eemol oppnanen, oba dit meent, daut ekj ha dise Bootschoft von Gott, un wan jie dit nich horchen, dan sie jie jäajen Gott. Krakjt soon Sistem aus wie vondoag han. Weet jie, de Herr haft mie jesajcht. De Jeist säd mie. Un wan du daut sajchst, un ekj doa jäajen räd, dan räd ekj jäajen Gott. Un soo dise Fru, see nant sikj eene Profetin, na, waut deit dise Fru? Un doa es een, to dee Tiet, ekj läd väaje Wäakj aul von, daut dee en Pergamum, dee wieren oam, un soone Dinja, wiels see nich biejinjen bie dit weltelje Sistem. Nu, opp Enjlisch nanen wie dee guilds. See hauden guilds. See hauden, mau lot mie junt eene Jeschicht vetalen, waut wie bekaunt met sent. Paulus es en Efesus. Un dan jeft et een grooten Oproa. Jie sent bekaunt met daut, nich? Doa es een Maun, een Goldschmied nanen see dän, dee deit dise kjliene Dinja buen, de Jettin Diana, de Gott Diana, doonen see doa vekjeepen, bät soo aus wie vondoag een Souvenir wudden kjeepen, veleicht un soone Dinja. Un nu es doa een Maun, dee roopt sikj dise Sort Menschen toop, un daut jeft een schrakjlichen Oproa en Efesus. Un de Froag es, woo kaun een Mensch, like, wan ekj hia, wan ekj mie noch oppräaj, wan du daut uk soo en Meeblen buen aus ekj, like, daut jeft nich een grooten Oproa. Oba see wieren unja een, ieescht emol en Kanada haud wie een Union System. Wan du en jewesse Fabrikjen schaufst, dan wieescht du Poat von de Union. Un du must emma nentolen en dise Union soo to sajen, dee feit fa die, aul soone Dinja stonen. Soo see hauden guilds, opp Enjlisch nanen wie dee guilds, daut sent Organisationen, waut een jewesset Dinkj doonen. Un soo, wan du een Holtoabeida best, well wie bloos mol sajen, du hast eene Guild, du hast eene Organisation, wua aule Holtoabeida sent doabennen. Un toom doa nenkomen, motst du Poat woaren von daut relijeese Sistem, wiels to dee Tiet, daut aule emma toop jefriet, met de Aufjetarie. Dan wort Fasten aunjestalt. Nu woaren mol aul dee Holtoabeida, dee woaren toopkomen, dee woaren mol een Expo han, well wie sajen. Dee woaren Expo han, bloos doa woaren Tieren jeopfat to de Jetta, du motst Poat sennen von daut, du motst een bät dän Kjeisa aunbäden, aul dise Dinja, daut es aules doabennen en dise Gild. Un soo waut väle Schreftjelieede jleewen, daut dise Fru met äa profeetischet Nomen lieet de Kjoakj, daut de Gott sajcht mie, daut daut es nich schlemm fa ons. Doot bloos daut biegonen. Doot bloos veleicht een poa Dinja nich metmoaken, oba eent siet Poat von daut. Un soo daut es waut väle jleewen, waut dise Isabel hia deed en dise Kjoakj. Wäajen dit Wuat, daut Hurarie, daut meent nich onbedinjt physische Hurarie, daut kaun uk jeistlich meenen. Toom Biespel, Gott sajcht to sien Volkj, emma wada em Oole Testament: "Jie huren junt rom met aundre Jetta." Un daut sajcht hee hia. Un soo toom Poat sennen, toom een Farma sennen, dan mott ekj en dise Farmers Guild, en de Farmers Union bennen sennen. Un soo en de Union mott ekj metmoaken met aul dise Dinja. Oba daut schauft fa mie nich aus een Christ, wan ekj ha Jesus. Oh, sajcht dise Fru, doo die nich äwa sorjen, weetst, Gott haft mie jewäsen, un daut es wua dit Profetin nenkjemt, Gott haft mie jewäsen, daut dit, hee es okay met dit. Daut es 100 Prozent waut vondoag passieet en onse Welt. Bloos de Nomen haft jeendat. Doaromm saj ekj, ekj jleich nich soo dise Bootschoft, daut es hoade Wieed. Hee sajcht, ekj jeef äa Tiet, Buße to doonen von äare Hurarie, un see deed nich Buße. Nu, hia seenen wie Gott siene Jnod. Gott deit nich emma fuaz met een Homa, nu hab ekj mie eemol vesindicht un kjrieech ekj aul en äwa waut. Oba hee woarnt. Uk ons vondoag, Lied. Gott woarnt ons un Gott sajcht ons. Un veleicht sajcht Gott to ons: "Doot Buße, ekj hab junt Tiet jejäft, toom Buße doonen." Hee sajcht wieda: "Ekj schmiet äa en een Bad." Hee sajcht: "Kjikj, ekj schmiet äa en een Bad." En sommje Äwasatungen, dee nanen daut hia een Krankenbad. Un ekj jleew, daut es waut hee meent. Un dee met äa de Ehe bräakjen, een groote Triebsal, bat see doonen Buße fa äare Woakjen. Nu, dit es daut ieeschte Mol, wua dit groote Triebsal nenkjemt. Un soo väle Schreftjelieede, un ekj jleew, daut dee uk noch han, daut wan dit ons System es aus Kjoakj, daut wie sent met de Welt befriet. Wie haben dän Nomen Christ aunjebakt, oba de Dinja, waut wie doonen, sent onoprechtisch, de Dinja, waut wie doonen, sent hinjarichs. Wie schaufen met de Welt toop, met een christlichen Nomen aunjebakt. Wan daut onse Enstalunk es, dan woa wie nich Poat sennen von de Entrichtunk. Wan wie sent nich mol Gott siene Kjinja. Daut es, waut ekj saj, dit sent hoade Wieed. Dit es eene hoade Bootschoft. Oba hee sajcht, ekj schmiet äa soo, un dit es eene interessaunte Idee. Oba weetst, de Bibel rät meamol von dit. Paulus toom Biespel en 1. Korinta 11, wua hee rät von daut Owentmol. Un see hoolen daut Owentmol oajch, see doonen de Rikje un Oame eendeelen. Eena besippt sikj, de aundra jeit hungrich, aul soone Dinja jinjen doa väa. Un dan sajcht Paulus een sea interessauntet Dinkj. Hee sajcht: "Weetst du waut? Väle von junt sent krank un eenje sent aul jestorwen wäajen dit Problem." Nu, ekj hab soon Gloowen. Un doa bruck wie nich sea wiet nengonen, oba ekj hab soon Gloowen, daut Gott woat ea dien Läwen nämen, aus die loten no Hal gonen. Oba weetst du, dan froag wie ons eemol, okay, aulahaunt Krankheiten, waut wie haben, un Menschen stoawen linkjs un rajchts. Nu, stoawen doo wie anyway aula, nich? Un dan hab wie dan, oba kunn et bie eemol soo sennen, daut Gott bie eemol sajcht: "Weetst du waut? Like, dit schauft nich." Un daut es waut hia wia. Oba wie läsen wieda: "Ekj woa äare Kjinja doot moaken met dän Doot." Daut es een interessaunta Sauz. Oba weetst du, waut de Schreft ons lieet? Daut dee, waut onen Christus stoawen, stoawen toom tweeden Mol. Un de tweede Doot es diene Velorenheit. Daut es dien no de Hal gonen, soo to sajen. Daut es, waut de Schreft nant dän tweeden Doot. Un ekj wunda mie, ekj woa äare Kjinja doot moaken met dän tweeden Doot. Dise Sort Menschen, dee woaren veloren gonen, buta see doonen Buße. Un aule Jemeenten sellen erkjanen, daut ekj dee sie, ekj sie dee, waut flaumende Uagen haft, waut fierne Uagen haft, ekj sie dee, waut aules sitt, dee doa Nieren un Hoaten erforscht. Un weet jie, daut dobbelschniedende Schwieet, waut ut Jesus sien Mul jeit, daut es de Woarheit, waut mien Läwen woat utenaunschnieden. Nich bloos miene Woakjen, oba uk miene Uasoak fa de Woakjen. Waut es doa doahinja? Waut sent de hinjariksche Dinja, waut ekj doo? Dee woaren aula ver dän Dach komen. Hee haft Uagen soo aus Fiaflaum. Un soo hee sajcht, daut dise woa ekj doot moaken met dän Doot, wan ekj sie dee, waut doa erforscht, ekj sie dee, waut rechten deit. Ekj sie dee, waut dise Dinja sitt. Oba to junt saj ekj un to de äwaje Tiatira, soo väle aus de Lia nich haben, soo doa wieren soone, waut de Lia nich hauden, un woone nich erkjant haben de deepe Dinja von Soton. Weet jie, waut de deepe Dinja sent von Soton? Isabel äare Profezeiunk. Wan ekj profezeien doo, dan saj ekj, ekj hab von Gott ne deepere Bootschoft jekjräajen, waut ekj nu junt wiedajäw. Daut es, waut Profezeiunk es. Un wan ekj een faulscha Profeet sie, soo aus Isabel wia, dan näm ekj von de deepere Dinja von Soton un moak dee op to junt. Un saj, dit kjemt von Gott. Daut es, waut hia väajinkj. Un soo, see han nich dise deepere Dinja von Soton aunjenomen. See han nich dise Profezeiunk von Isabel aunjenomen. Un Jesus sajcht, weet jie, ekj woa kjeene aundre Laust opp junt lajen. Buta hoolt faust, waut jie han. Oba waut jie haben, daut hoolt faust, bat ekj kom. Väaje Wäakj säd wie, hoolt faust aun dän Nomen Jesus. Lot aules en dise Welt vegonen, velia dien Jelt, velia dien Hus, velia aules, velia bloos nich Jesus. Oba daut es really, wua de Gum oppem Highway oppkjemt. Wan ekj ieescht Jelt velia, wan ekj nich metgo met een beeset, onoprechtet System. Daut es, wua de Gum oppem Highway oppkjemt, wan daut haft met mien Läwen to doonen, haft met miene Famielje to doonen, daut haft met väle Dinja to doonen, daut weet ekj goot. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut wie ons froagen. Un hee sajcht, wäa äwawint un miene Woakjen bat aum Enj helt, dän woa ekj Macht jäwen äwa de Nationen. Nu, dit es eene sea interessante Idee, oba Jesus sajcht meamol, hee sajcht to siene Jinja, jie woaren opp 12 Troon sitten un Israel rejieren. Nu weet jie, daut pausst ons goanich en de Kjoakj nenn, daut pausst ons goanich en onse Theologie nenn. Daut es de Uasoak, wuarom ekj jleew, daut et wichtich es, daut wie vestonen, daut doa kjemt een Kjennichrikj. Doa kjemt een Rikj. Un soo, doa woa wie rejieren, doa woaren Menschen rejieren met Jesus toop. Un hee saul dee rejieren met eene iesane Stang. Un soo, dise Idee, wan wie dit läsen met eene iesane Stang, dan denkj wie aun eene iesane Stang, nu woa ekj mol Menschen vehäwen. Ekj jleew, daut meent een kjlien bät soo waut. Een Kjennich, dee haft een Zepter. Een Kjennich haft een Rejierungsstock. Een Kjennich haft een Stock. Un jie finjen eenmol en de Bibel, toom Biespel en de Jeschicht von Ester. Ester jeit nom Kjennich un see sajcht, ekj woa entwäda omjebrocht woaren ooda aunjenomen. Un de Unjascheet es, auf de Kjennich woat sienen Stock no mie hanrieekjen. Jesus haft disen Stock, daut es een fausta iesana Rejierungsstock, dee haft aule Autoritäet. Un ekj jleew, daut woat et von räden. Un ekj woa am dän Morjenstiern jäwen. Nu, väaje Wäakj räd wie von daut vestäakjende Mana. Ekj jleew, daut diet no Jesus, Morjenstiern diet no Jesus. Like, dee es een Poat von mie. Un wäa een Ua haft, lot däm hieren, waut de Jeist sajcht to de Jemeenten. Waut sajcht de Jeist to de Jemeenten? Waut sajcht de Jeist to Lebenswasser? Daut es, waut ons waut aunjeit. Weet jie, wie kjennen aulahaunt sajen von woo dee en daut Heidentum aunnämen, dee nämen aulahaunt nenn en de Kjoakj un onbekjieede Menschen fungen de Kjoakj aun to rannen, aul soone Dinja. Oba daut halpt ons nuscht. Ekj meen, daut sent interessaunte Jeschichten fa mie. Jeschichten, woo daut passieet es. Wäa Ua haft, un daut meent nich bloos dit Ua, daut meent dit Ua. Wäa een Ua haft to hieren, waut de Jeist sajcht to de Jemeenten. Un soo, doa woa wie no horchen, Lied. Un ekj weet nich, waut de Jeist to die sajcht. Un ekj well junt nich vedaumen hia, un doa sajcht, daut sent hoade Bootschoften. Dee vedaumen ons aula enne Wajch. Oba wie läwen en eene Welt, wua de Soton rejieet. Woo sea sent wie Poat von daut? Dan mott wie ons selfst froagen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Himmlischa Voda, wie danken die fa dise Bootschoft, wan et uk hoat es aun ons. Oba ekj bäd, daut du ons woascht halpen to vestonen, waut du ons sajen deist, waut dien Jeist ons sajcht. Un dan nich bloos daut vestonen, oba dan uk Buße doonen. Dan doaropp waut doonen. Un ekj dank die, daut du ons woascht Krauft jäwen. Amen.